Nyob zoo rau kuv cov phooj ywg txhua txhua tus nyob hauv YouTube. Hnub no kuv yuav rov qab los muab kuv zaj dab neeg muaj lub npe hais tias Raug Tso Vim Tsis Yog Ntxhais Kawm Tiav rov qab coj los tham rau nej tau mloog seb thaum xaus ho zoo li cas. Txawm kuv hais tau tej lo tsis meej thiab tsis zoo los ho thov zam lub txim pub rau kuv thiab. Lub sij hawm ntawd wb sib tham los mus tau plaub lub xyoos, tawm plaws rau xyoo thib tsib. Kuv nim xav zaj twg los nim xav tsis yog, xav zaj twg los nim chim chim kuv lub siab li. Kuv nim xav hais tias yuav ua li cas nws thiaj tu siab nrho mus tsev es tsis txhob tuaj, mus lawm es tsis txhob hu xov tooj rau kuv. Vim rau qhov hais tias kuv twb tsis nyiam nws, kuv nim ntshai tsawg hais tias tsam ib hnub twg kuv tau mus yog nws tus poj niam. Tab sis xyoo ntawd zoo nkaus li yog lub ntuj pab los yog kuv txoj hmoo los yog ua li cas. Hnub ntawd kuv nyob hauv tsev xav paj ntaub ua cas kuv lub xov tooj nrov nrov. Kuv txais ua cas yog ib lub suab txiv neej, kuv thiaj nug hais tias, leej twg muab kuv tus xov tooj rau koj thiab koj nyob qhov twg ua cas koj ho paub hu los rau kuv? Nws thiaj hais tias nws nyob rau sab Luam Phab Npas, muaj ib tug tib neeg muab rau nws. Tus hluas nraug ntawd kuv yeej tsis tau pom nws lub ntsej lub muag, tab sis kuv mloog nws lub suab ua rau kuv nyiam nws heev. Kuv thiaj xav zoj hais tias zaum no yog ib qho zoo hwv tsam rau kuv lawm, kuv yuav tau nrog tus hluas nraug nyob rau sab Luam Phab Npas tham, es kom phauj tus tub tu siab nrho nws thiaj li mus tsis txhob rov qab tuaj ntawm kuv tsev los yog hais tias hu xov tooj rau kuv. Lub sij hawm ntawd kuv thiaj nrog tus hluas nraug nyob rau sab Luam Phab Npas tham, tham ua yam tsis tu ncua li. Kuv yeej tsis nug phauj tus tub moo, kuv yeej tsis hu ib sab xov tooj rau nws. Tab sis mas nws yeej tseem nug kuv moo, nws yeej tseem tos rawv kuv. Xyoo ntawd kuv tham tus hluas nraug nyob rau sab Luam Phab Npas ntawd tham tau ib lub xyoos pog ncig los phauj tus tub yeej tseem nug kuv moo ib lub xyoos ntawd thiab. Tus hluas nraug nyob rau sab Luam Phab Npas ntawd wb sib tham teem caij teem nyoog tuaj sib ntsib seb puas sib nyiam sib sau ua txij ua nkawm. Xyoo ntawd noj peb caug nws kuj coj nws cov phooj ywg nrog rau nws tuaj noj peb caug nyob rau sab Xeev Khuam. Wb yeej npav lub caij lub nyoog hais tias tuaj noj peb caug ces mus xwb. Tab sis thaum tuaj txog ntawd kuv yeej pom tus hluas nraug ntawd nws yeej zoo xis kuv nyiam, vim rau qhov hais tias nws loj siab ntshua ces yag txias, kuj tsis yog hom tib neeg dawb, kuj tsis yog hom tib neeg uas dub thiab kuj yog hom tib neeg tha ma das. Yeej ua rau kuv nyiam nws, tab sis kuv ho xav zoj hais tias yog kuv yuav txiv lawm ces yuav khuv xim kuv txoj kev hluas, ntshe kuv tsis txhob rov maj mus yuav txiv. Kuv tseem xav xav nyob ua hluas nkauj thiab. Kuv thiaj tau hais rau tus hluas nraug nyob rau sab Luam Phab Npas hais tias kom wb muab teem caij teem nyoog cia rau lwm lub xyoo wb li sib yuav, seb nws puas kam los nws yeej teb hais tias nws kam tag nrho nyob ntawm kuv nyiam. Tab sis mas zoo li lub ntuj kuj tsis pab kuv, zoo nkaus li kuv txoj hmoo los kuj tsis pab kuv thiab. Tus hluas nraug nyob rau sab Luam Phab Npas ntawd nws thiaj li mus tsev. Nws tseem mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob koom zej koom zos, tseem muaj me nyuam, nws ho tseem mus yuav tus hluas nkauj ntawd lawm. Kuv thiaj li plam tus hluas nraug ntawd ces kuv thiaj rov qab los nyob hauv tsev. Los phauj tus tub yeej tseem nug kuv moo, yeej tseem tuaj saib kuv. Kuv thiaj xav zoj hais tias ua li cas kuv twb tau ib qho zoo hwv tsam ua kom kuv tus phauj tus tub tu siab nrho los ua cas lub ntuj tsis pab kuv li thiab. Es zaum no kuv yuav tau yog nws tus poj niam tiag tiag li los yog ua li cas? Kuv xav zaj twg los nim nyuaj nyuaj li. Kuv thiaj xav zoj hais tias kav liam xij paam kuv yuav coj kuv tus cwj pwm qub, lub siab qub ua rau nws xwb kom nws tu siab nrho. Los zoo li nws yeej ua lub siab ntev ntev rau kuv li. Kuv nthe nthe los nws yeej hais tias kom kuv ua tib zoo maj mam hais lus. Kuv cem cem los nws ua tias kam ua tib zoo maj mam nthe nws xwb, txhob hais lus nrov nrov thiab. Xyoo ntawd wb rov qab los sib tham sib noog moo sib hu xov tooj tau ib lub xyoos puag ncig tawm plaws rau xyoo 2013. Nws kuj tseem hais kom wb sib yuav tab sis kuv yeej tsis tau teb nws ib lo lus tseeb. Kuv thiaj xav rau hauv kuv lub siab hais tias, ntuj, tus neeg uas kuv nyiam, tus neeg uas kuv hlub nyob rau sab Luam Phab Npas kuv ho tsis tau, Es tus neeg uas kuv tsis nyiam, es zaum no kuv tseem yuav tau yog nws tus poj niam tiag tiag li los? Tos tej laus hais tias, tus neeg uas yus ntxub yuav tau hlub, tus neeg uas yus rhuav yuav tau yuav, ces ntshe yuav yog kuv lauj. Kav liam los mas, nyiam tsis nyiam los ua tus nyiam nyiam seb, yuav tsis yuav los ua tus kam kam yuav soj seb lub neej ho zoo li cas. Txij thaum ntawd los mus kuv thiaj li pib nyiam nws mus lawm zuj zus. Tab sis nws niam nws txiv lawv twb tsis nyiam kuv li, kuv twb tsis paub thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd yog lub 7 8 hli, uas yog lub caij ntuj los nag xya hnub xya hmo, kuv thiaj tau mus saib kuv tus niam laus, nws thiaj tuaj saib kuv nyob rau ntawm kuv tus niam laus lub tsev. Nws thiaj tau tuaj noog ib co lus uas kuv yeej tsis tau nkag siab hais tias yog nws noog kuv. Nws thiaj hais rau kuv tias, Maiv, piv txwv hais tias yog koj tham tau ob tug hluas nraug, tus thib ib ua xib hwb qe ntawv, tus thib ob es yog ib tug neeg ua liaj ua teb xwb es koj ho yuav tus twg? Kuv hais rau nws tias yog tus ua xib hwb qe ntawv siab tsis ntev siab tsis zoo, nws lam tau lub npe ua xib hwb qe ntawv xwb, kuv yuav tsis kam yuav nws. Kuv xum mus yuav tus neeg ua liaj ua teb tshuav nws lub siab zoo. Nws thiaj hais rau kuv tias tus neeg ua liaj ua teb lub siab zoo mas, tab sis koj niam koj txiv twb tsis nyiam ne, es koj lub neej koj yuav muab xaus li cas? Yog thaum nws hais lo lus li no lawm ua rau kuv cia li tsis pom qab teb nws tag nrho. Kuv thiaj hais rau nws tias, yog li ntawd kuv xum mus yuav tus uas kuv niam kuv txiv lawv pom zoo, lwm hnub kuv lub neej zoo li cas kuv niam kuv txiv lawv thiaj pab tau kuv. Kuv hais li no tag nrho kuv mam li ras txog yog nws hais kuv xwb, kuv thiaj nug nws hais tias, puas yog koj niam koj txiv lawv tsis nyiam kuv, koj thiaj tuaj nug cov lus li no rau kuv? Nws yeej tsis kam lees li, nws hais tias tsis yog. Kuv hais rau nws tias txhob hais li koj. Yog hais tias niam thiab txiv lawv tsis pom zoo los ua tib zoo hais xwb, kuv yeej nkag siab, kuv yeej to taub. Nws thiaj hais rau kuv tias twb yog kuv niam thiab kuv txiv lawv xav kom kuv mus yuav tus poj niam uas kawm ntawv tiav, lwm hnub kuv lub neej thiaj tsis txom nyem, es kom txhob mus yuav tus tsis kawm ntaub tsis kawm ntawv, cas kuv lub neej txawm tsis cuag luag. Kuv thiaj xav hais tias, ab, cas kuv tsis kawm ntawv xwb es lawv yuav xyeej kuv ua luaj. Kav liam thiab los mas, thaum lub hauv paus thi kuv twb tsis nyiam nws thiab ces xij peem. Kuv thiaj li nug nws hais tias, nyob hauv koj lub siab ne, tus kawm ntawv thiab tus tsis kawm ntawv ntawd koj ho nyiam leej twg dua? Nws hais rau kuv tias nyob hauv nws lub siab nws nyiam tus uas tsis kawm ntawv ntawd, tus ntawd yog tus nws xav yuav ua poj niam, ho tus kawm ntawv ntawd yog tus uas nws tsis xav yuav. Kuv thiaj hais rau nws tias, tus uas tsis kawm ntawv ntawd koj yuav zoo koj siab, tab sis tsis zoo koj niam koj txiv lawv siab. Koj yuav tau koj niam koj txiv lawv tsis xav nta, es koj ua ib siab kav tsij mus yuav tus uas koj niam koj txiv lawv pom zoo, lwm hnub koj lub neej zoo li cas lawv thiaj pab tau koj. Nws hais rau kuv tias, hauv nws lub siab nws tsis xav tau tus poj niam txawj ntse. Hauv nws lub siab nws xav tau tus poj niam uas tsis txawj ntse, mus nws mam cob mam qhia xwb. Kuv thiaj teb nws hais tias, txhob hais li koj, koj yuav tau tus koj nyiam tab sis koj lub neej koj niam koj txiv lawv tsis nta, ib lub lauj kaub tais diav lawv tsis muab rau koj, es koj lub neej koj yuav peem tau mus li cas? Kav tsij ua ib siab mus yuav tus uas koj niam koj txiv lawv pom zoo, tus ntxhais kawm ntaub kawm ntawv tiav, koj lub neej thiaj caum cuag luag nawb. Kaj ntug tag kis kuv yuav mus rau txoj kev deb li ntawm xya hnub. Xya hnub ntawd koj yuav tsum yuav kom tau poj niam. Txhob hais tias thaum kuv los txog koj tsis tau yuav poj niam nawb. Lub sij hawm ntawd wb sib tham tag, nws kuj mus tsev lawm. Kuv thiaj li rov los zaum ib leeg nyob rau ntawm ntug cub. Yuav quaj tsis thooj quaj, yuav luag tsis thooj luag. Chim chim kuv lub siab, kuv thiaj xav zoj hais tias, ab, sim me neej no yus tsis kawm ntawv tiav xwb ua cas luag yuav xyeej kuv mus deb ua luaj. Tab sis tsis ua li cas, thaum lub hauv paus uas thi kuv yeej tsis nyiam nws thiab, zaum no lawv niam lawv txiv xyeej kuv lawm los kuj yog ib qho zoo. Lub sij hawm ntawd kuv thiaj li mus rau txoj kev deb li ntawm qhov kuv tham rau nws, mus tau xya hnub kuv rov qab los txog. Kuv tus niam laus wb thiaj li mus tab laj, wb thiaj mus ntsib nws nyob rau pem kev tab tom uas nws tuaj mus tab laj thiab nws thiaj li nres tsheb hu kuv luag ntxhi li qhov qub. Kuv tseem xav hais tias ntshe nws tsis tau yuav poj niam. Tag kis ntawd kuv thiaj li hu xov tooj rau nws hais tias, Hnub no koj puas ua dab tsi, yog tsis ua dab tsi no mus saib peb os. Nws thiaj hais rau kuv tias nws yuav poj niam lawm. Thaum uas kuv hnov dheev hais tias nws yuav poj niam ua rau kuv lub plawv dhia ceev kiag ib teg, kuv thiaj nug nws hais tias koj hais dag los hais tiag? Nws hais rau kuv tias tiag tiag. Kuv thiaj hais rau nws tias zoo los koj yuav tus poj niam uas niam thiab txiv lawv pom zoo los? Nws hais tias yog kawg. Kuv hais rau nws tias tsis ua li cas os, thov kom neb sib sib hlub nawb. Txij thaum ntawd los mus kuv thiaj txiav txim siab tsis tham txog ib tug tub kawm li, txawm hais tias xib hwb qhia ntawv los kuv yeej tsis tham txog. Hnub no kuv los muab kuv zaj dab neeg coj los tham xaus li no rau nej tau mloog xwb. Txawm hais tias kuv hais tau tej laus uas tsis zoo thiab tsis meej los thov zam lub txim pub rau kuv thiab nawb.